Tsaw htum ai wa a shinmai shara e dung nga ai wa gaw, chyalai n-gun lawm ai arai wa a shingnyit hta anga nga lu ai. Ngai gaw Yehowa hpe nye a shinggyim shara hta wa hpang, ngai hpa nga ai Karai Kasang, nang rai nga ndai, nga nna tsun nga na nngai. Kaning rai nme law, shi gaw u hkam ai wa a mahkam hte ya wa ai ana ahkya hta na, nang hpe mawai la na ndai. Shi a sinpraw mung hte shi nang hpe magap da nna, shi a sinpraw npu e nang shing nga lu na ndai. Shi a sadi sahka gaw n-gang hte hpyen palawng rai nga ai. Daru sutdawng sadat jat wa su. အနန္တတန်ခိုးရှင် ထာဝရသော အဖဘုရားသခင်၊ ကိုယ်တော်ရှင်၏ ဘုန်းတန်ခိုးတော် နာမတော် ကြီးမြတ်ခြင်း ရှိပါ၏။ ကိုယ်တော်သည် ကမ္ဘာမိုးမြေ စကြဝဠာတစ်ခုလုံးကို ဖန်ဆင်းပိုင်သ အုပ်စိုး ဝယ်ကာသော ဘုရား ဖြစ်ပါတယ်။ ကိုယ်တော်ဘုရား၊ ယနေ့ ကိုယ်တော်ရှင် ရွေးနှုတ်တော်မူသော ကိုယ်တော်ရှင်၏ လူစုများသည် ကိုယ်တော်ထံမှာ စိတ်နှလုံးအာရုံပြုလျက် မိမိရှိနေသော အိမ်ထောင်မိသားစုများနှင့်အတူတကွ ကိုယ်တော်ရှင်ထံမှာ ခုချိန် ဝတ်ပြုကိုးကွယ်လျက်ရှိပါတယ်။ စိတ်နှလုံးအာရုံပြုလျက် ကိုယ်တော်ရှင် ရှေ့တော်မှာ တိုးဝင်လျက်ရှိပါတယ်။ ကိုယ်တော်ဘုရား၊ သားသမီးတို့ ပြုပျောက်စေတိုင်းကို ကိုယ်တော်ဘုရား ထိုက်တန်စေပါ။ ပြုမှားမိသော အပြစ်အလုံးစုံကို ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံအားဖြင့် ပြုမှားမိသော အမှုအရာ အမှားများအတွက် သခင်ယေရှုခရစ်တော်ဘုရား၏ နာမတော်၌ ဝန်ချတောင်းပန်ပါတယ်။ အပြစ်အလုံးစုံကို ဖြေလွှတ်ပေးပါမည်အကြောင်း တောင်းလျှောက်ပါတယ်။ ဝတ်ပြုခြင်းအစီအစဉ် အစအလယ်ဆုံး ကိုယ်တော်ဘုရား အတူပါရှိ နားပြ ပို့ဆောင်ပေးပါ။ ကွယ်ကာဆောင်မပေးပါ။ သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော်ဘုရားသည် တုတ်ထိလမ်းပြတော်မူပါမည်အကြောင်း စုံစမ်းခြင်း မာရ်နတ်၏ စုံစမ်းခြင်း အလုံးစုံကို သခင်ယေရှုခရစ်တော်ဘုရား၏ နာမ၌ ဖယ်ရှားပါတယ်။ ကိုယ်တော်ဘုရား အတူပါရှိပါမည်အကြောင်း တပါးတည်းသော သားတော် ကယ်တင်ပိုင်ရှင် သခင်ယေရှုခရစ်တော်ဘုရား၏ မြတ်သောအမည်နာမတော်၌ ရိုသေလေးမြတ်စွာ ဆုတောင်း အသနားခံ ဆက်ကပ်ပါတယ် အဖဘုရား။ အာမင်။ အို သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်ဘုရား ဆင်းသက်ကြွတော်မူပါ။ ဘုရားသခင် နာမတော်ကို ချီးမွမ်း သီဆိုဖို့ရာအတွက် ဂုဏ်တော်ကြိုးဧည့်ချင်း အမှတ် 288 ဖြစ်ပါတယ်။ အတူတကွ သီဆိုကြွေးကြပါစို့။ မြန်မာကျမ်းစာ ဖတ်ကြားကြပါစို့။ အသုတ်ပြန် 9 ဖြစ်ပါတယ်။ ဘုရားသခင်၌ ယုံကြည်ခြင်း။ ဆာလံ 91။ အမြင့်ဆုံးသောဘုရားသည် ကွယ်ကာရာဌာနတော်၌ နေသောသူသည် အနန္တတန်ခိုးရှင်၏အရိပ်ကို ခိုလှုံရလိမ့်မည်။ ပရိသတ်များအတွက်၊ ထာဝရဘုရားသည် ငါခိုလှုံရာ ငါ၏ရဲတိုက်၊ ငါကိုးစားသော ဘုရားသခင်ဖြစ်တော်မူ၏ဟု ငါမြွက်ဆို၏။ အကယ်စင်စစ် မုဆိုး၏ကျော့ကွင်းနှင့်၎င်း၊ သေတတ်သောအနာနှင့်၎င်း သင့်ကို ကင်းလွတ်စေတော်မူမည်။ ပရိသတ်များ၊ တောင်ပေါ် မိုဃ်းအုပ် တောင်ပေါ်အောက်၌ သင်သည် လုံခြုံစွာ နေရလိမ့်မည်။ သစ္စာတော်သည် သင်၏တိုင်းထွာဖြစ်လိမ့်မည်။ ညဉ့်အခါဖြစ်တတ်သော ဘေးကို၎င်း၊ နေ့စဉ်၌ ပစ်သောမြှားကို၎င်း၊ မွန်းတည့်ချိန်၌ ပျက်စီးတတ်သောဥပုသ်ကို သင်မကြောက်ရ။ သင်၏အနားမှာ လူ 1000၊ သင်၏လက်ျာဘက်မှာ လူ 10000 လဲသော်လည်း၊ သင့်ကို မထိမခိုက်ရ။ ပရိသတ်များ၊ သင်သည် မျက်စိနှင့်ကြည့်၍ ဘုရားသောလူတို့၌ ရောက်လာသောအပြစ်ကို မြင်ရုံမျှသာရှိလိမ့်မည်။ ထာဝရဘုရားသည် ငါခိုလှုံရာဖြစ်တော်မူ၏ဟု သင်သည်ဆို၍၊ အမြင့်ဆုံးသောဘုရား၌ နေရာကျသောကြောင့်၊ ပရိသတ်များ၊ သင်၌မကောင်းသော ဘေးတစ်ယောက်မရောက်၊ သင့်နေရာသို့ ဘေးဥပဒ်မချဉ်းရ။ သွားလေရာရာ၌ သင့်ကို စောင့်ရှောက်စေခြင်းငှာ ကောင်းကင်တမန်တို့အား သင့်အဘို့ မှာထားတော်မူသည်ဖြစ်၍၊ ပရိသတ်၊ သင်၏ခြေကို ကျောက်နှင့်မထိမခိုက်စေခြင်းငှာ သူတို့သည် သင့်ကို လက်နှင့် ပက်ဆပ်ချေပင့်ကြလိမ့်မည်။ သင်သည် ခြင်္သေ့နှင့် မြွေဆိုးပေါ်မှာ ကျော်သွား၍၊ ခြင်္သေ့ပျိုနှင့် နဂါးတို့ကို ခြေဖြင့် နင်းလိမ့်မည်။ ပရိသတ်၊ သူသည် ငါ့ကိုချစ်သောကြောင့် သူ့ကို ငါကယ်ထုတ်မည်။ ငါ၏နာမကို သိသောကြောင့် သူ့ကို ငါချီးမြှောက်မည်။ သူသည် ငါ့ကိုခေါ်သောအခါ ငါထူးမည်။ ဒုက္ခခံရသောအခါ သူ့ဘက်မှာ ငါနေ၍ ချမ်းသာပေးမည်။ သူ၏ဘုန်းကိုလည်း ထင်ရှားစေမည်။ ရှင်သောအသက်နှင့် ရှည်သောနေ့ကို သူရောင့်ရဲစေ၍၊ ငါ၏ကယ်တင်ခြင်းကျေးဇူးကို သူ့အားပြမည်။ အမြင့်မြတ်ဆုံးဘုရား၏ ကွယ်ကာရာ စောင်မမှုအောက်၌ နေတည်တည်သော 2020 ပြည့်နှစ် မတ်လ 29 ရက်နေ့တိုင်အောင် ကိုယ်ရှင်လမ်းပြပို့ဆောင်တဲ့ အသက်တာ၌ အသက်ရှင်လျှောက်လှမ်းခွင့်ရပါတာကြောင့် ဘုရားသခင်ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းပါတယ်။ ဟာ ကိုယ်တော်သည် ကျွန်တော်ကျမတို့ကို အရိပ်လွှမ်းမိုးသောအောက်၌ ကိုယ်တော် ကျွန်တော်ကျမတို့ လမ်းပြပို့ဆောင်တယ်။ အသက်မွေးလောက်သော အစာတည်းဟူသော သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ခွန်အားကို နေ့စဉ်နေ့တိုင်း ကျွန်တော်ကျမတို့ကို ပေးသောကောင်းကြီးကို ခံစားရပါတယ်။ နာမတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ သို့သော်ငြားလည်း အဖ၊ ကိုယ်တော်၏သားသမီးများ ဖြစ်သော်ငြားလည်း နေ့တဓူဝ ကျွန်တော်ကျမတို့ အသက်ရှင်လျှောက်လှမ်းသွားသည့်အခါ သိလျက်နှင့်ပြုမှားသောအပြစ်၊ မသိစိတ်ဖြင့် ပြုမှားသောအပြစ် အလုံးစုံကို ယေရှုနာမတော်၌ သွန်သင်ခြင်းအားဖြင့် ကျွန်တော်ကျမတို့၏အပြစ်ကို နှိမ်ချတောင်းပန်လျက် ဒီနေ့ ကိုယ်တော်ရှင်ရှေ့တော်မှောက်၌ ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခြင်းအလို့ငှာ အချိန်အခါကာလအတွက် ယုံကြည်သူသားသမီးများ အတူတကွစုရုံး၍ သန့်ရှင်းသောဥပုသ်တော်နှင့် သန့်ရှင်းသောဗိမာန်တော်၌ လာရောက်ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခြင်းအလို့ငှာ ကျွန်တော်ကျမတို့၌ အခက်အခဲများစွာ ကြုံတွေ့ရသော အချိန်ကာလဖြစ်ပါတယ်။ သို့သော်ငြားလည်း အဖ၊ ကိုယ်တော်ရှင်နာမတော်အားဖြင့် ကိုယ်တော်ရှင်အမှုတော်ထမ်းရွက်လျက်ရှိကြသော အမှုတော်ဆောင်များသည် ယုံကြည်သူသားသမီးများအတွက်သော်၎င်း၊ ယခုအချိန်တွင် မနာမကျန်းလျက်ရှိကြသော အခက်အခဲဒုက္ခရောက်လျက်ရှိကြသော သားသမီးများအတွက်အလို့ငှာ ကိုယ်တော်ရှင်အမှုတော်ဆောင်များသည် သန့်ရှင်းသောဥပုသ်တော်နေ့ ကိုယ်တော်ရှင်၏ ဗိမာန်တော်၌ လာရောက်စုဝေးသည့်အခါ တစ်ဦးတစ်ယောက်ချင်းအပေါ်၌ ကိုယ်တော်ရှင်ထံမှ ပိုလွန်ကြွယ်ဝသောကောင်းကြီးမင်္ဂလာ သွန်လောင်းပေးသနားတော်မူပါ။ ယနေ့အမှုတော်ဆောင်များသည် သန့်ရှင်းသောဗိမာန်တော်၌ ကိုယ်တော်ရှင်ဒေသနာကို ဝေငှရာအတွက်အလို့ငှာ ယုံကြည်သူသားသမီးများ မလာရောက်နိုင်သော်ငြားလည်း ဤကဲ့သို့အသံအားဖြင့် နာယူရန်အတွက်အလို့ငှာ ကိုယ်တော်ရှင် နှုတ်ကပတ်တရားတော်များကို ဝေငှခြင်း၊ ဆုတောင်းပတနာပြုခြင်း၊ ထောမနာပြုခြင်းများကို ဦးဆောင်လျက်ရှိကြပါတယ်။ အဖဘုရားသခင်၊ အသင်းတော်အပါအသီးသီး၌လည်း ဤကဲ့သို့သောအမှုအရာများကို လုပ်ဆောင်လျက်ရှိကြပါတယ်။ အဖဘုရားသခင်နှင့် ပတ်သက်သောသူများ ဖြစ်သည့်နည်းအားဖြင့် ပတ်သက်သောသူများ တစ်ယောက်စီတိုင်းအပေါ်၌ ပိုမိုကြွယ်ဝသောကောင်းကြီးမင်္ဂလာ သွန်လောင်းပေးသနားတော်မူပါ။ ယုံကြည်သူသားသမီးများ ဤကဲ့သို့ဗိမာန်တော်၌ လာရောက်ခြင်းမပြုနိုင်သော်ငြားလည်း အသံအားဖြင့် ယုံကြည်သူသားသမီးများ နာကြားရန်အတွက် နှုတ်ကပတ်တရားတော်များ ဝေငှလျက်ရှိကြပါတယ်။ အဖ၊ အမှုတော်ဆောင်တစ်ယောက်စီတိုင်းအပေါ်၌ စိတ်ချမ်းသာခြင်း၊ ကိုယ်၏ ကျန်းမာခြင်း၊ ဝမ်းမြောက်ရွှင်လန်းခြင်း ဆုကျေးဇူးကို ခံစားရပါမည်အကြောင်း အဖဘုရားသခင်ထံ၌ ကောင်းကြီးတောင်းခံကြပါတယ်။ အဖ၊ ကိုယ်တော်ရှင်အမှုတော်ဆောင်များသည်လည်း ယနေ့ထက်တိုင် အမှုတော်ဆောင်လျက်ရှိသော သက်ရွယ်သက်လတ် သက်ကြီးသက်ကြွယ်တည်းဟူသော အမှုတော်ဆောင်တစ်ယောက်စီတိုင်းအပေါ်၌ ပိုလွန်ကြွယ်ဝသောကောင်းကြီးမင်္ဂလာ သွန်လောင်းပေးသနားတော်မူပါ။ အဖ၊ နေ့တနေ့ သွားလာလှုပ်ရှားသည့်အခါ၌လည်း ကိုယ်တော်ရှင်အမှုတော်ထမ်းဆောင်သည့်အခါ၌လည်း ဘေးအန္တရာယ်လုံးစုံမှ ယေရှုနာမတော်အားဖြင့် ဝေးကွာစေတော်မူပါ။ ကိုယ်တော်နှင့်သက်ဆိုင်သော အိမ်ထောင်မိသားစုအသီးသီးပေါ်၌လည်း ကိုယ်တော်ရှင်ထံမှ ပိုမိုကြွယ်ဝသောကောင်းကြီးမင်္ဂလာ သွန်လောင်းပေးသနားတော်မူပါ။ အဖ၊ ယခုအချိန်တွင် အသင်းသူအသင်းသားများ၊ ယုံကြည်သူသားသမီးများသာမက ကမ္ဘာလုံးရှိ ယုံကြည်သူသားသမီးများနှင့် ယုံကြည်သောသားသမီးများ တစ်ယောက်စီတိုင်းအပေါ်၌ ကိုယ်တော်ရှင်၏နာမတော်အားဖြင့် ကိုယ်တော်ရှင်အမှုတော်ဆောင်များ ကောင်းကြီးတောင်းခံခြင်းအလို့ငှာ သူတို့၏နှုတ်လျှာပါးစပ်ကိုလည်း ကိုယ်တော်ရှင်ကောင်းကြီးပြည့်စုံစေတော်မူပါ။ အဖ၊ ယုံကြည်သူသားသမီးများအားလုံးကိုယ်စား အမှုတော်ဆောင်ကြီးများအားလုံးအတွက် ကောင်းကြီးတောင်းခံခြင်းအလို့ငှာ မပြည့်စုံပါ။ အရာခပ်သိမ်းကို ပြီးပြည့်စုံသည်သာမက အပ်မည်နုလဉာဏ်တော်နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော တပါးတည်းသောသခင်ခရစ်တော် ယေရှုနာမတော်အားဖြင့် ကောင်းကြီးတောင်းခံကြပါသည် ထာဝရမြတ်စွာဘုရားသခင်။ အာမင်။ Mani dai ni htawm hpang prat dingsa maren agrin nga ai, hpan Madu Yehowa Karai Kasang a mying ningsang gaw, chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra nga ai law. Yehowa Karai Kasang a mying ningsang gaw, htani htana agrin agrau nga ai law. Yehowa e, sumsing lamu a myit du myit dik ai lam, ginding aga hta dik wa u ga law, shaman ya mi, Wa gaw yu hpyi nga ai. Yehowa Karai Kasang e, dai ni Madu a chyoi pra ai laman, Madu hpe nawku daw jau na matu, anhte san tawn da ai chyoi pra ai htu nta de, nshu nsha ni anhte sat yu zuphpawng nna, rau sha hpawng de nawku daw jau na matu, anhte ra sharawng ga ai rai timung, dai ni ndai dinghta mungkan a tsinyam tsindam ana zingri a majaw, Wa Karai Kasang e, kasa lam amyu myu a hkan nna, anhte n lu sa, n hkru n kaja ai hta e pyaw nga ai hpunau ni a matu anhte akyu hpyi ga ai. Shanhte a ra rawng gawng kya ai, yubak mara ni hpe raw raw yen seng kau ya rit, Wa e, shanhte hpe matsan dum nna, shanhte myit malai lu let, Madu hpang de bai nhkang wa lu u ga, Madu e, shanhte hpe grau la rit gaw, hkye la rit gaw, ngu nna, Wa Karai Kasang kaw yu hpyi ga ai re. Wa Karai Kasang e, dai ni Madu a man e anhte sit shang let Madu hpe nawku daw jau nga yang, ya ahkying aten hta e, Wa e, hkyuk htawng hkan e ren na hkrum nga ai hpunau ni hpe Karai Kasang nkawm kaga mada mara let, lawan dai kaw na lawt wa lu na matu, Karai Kasang gaw anhte kyu hpyi ya ga ai re. Wa Karai Kasang, dai ni ning rai hkrum ra hpyi nga ga yang, Wa Karai Kasang e, dinghta mungkan, mungdan shara shagu hta ya ahkying aten hta, Wa Karai Kasang e, ana zingri a majaw, myit hkyi lit li nga ai, hkrit tsang nga ai lam ni nga nga ma li ai. Ning re ai kaw na anhte hpe shalawt mi, Wa Karai Kasang kaw kyu hpyi ga ai. Wa Karai Kasang e, nga yawng nga pra mahkra gaw Madu a lata kaw re. Madu nang mahkra hpe shabyin lu ai lam, mai kaja ai lam yawng hpe nang Wa lajang ya lu ai Madu nang rai nga ndai gaw. Wa Karai Kasang e, dai ni ning re na ana zingri hpe Karai Kasang e, shatsan shakang kau rit, ngu nna Wa Karai Kasang gaw anhte hpyi nem ga ai. Dai ni anhte dinghta mungkan shinggyim masha ni a ra rawng ai yubak mara a majaw rai yang, Wa e, anhte hpe matsan dum la mi law, ngu nna Wa Karai Kasang gaw hpyi nem ga ai re. Wa Karai Kasang, ya ahkying aten hta shara tara, du hkra ladaw, amyu myu a majaw mung, jam jau jam hkau hkrum hkra nga ai hpunau ni, mung masa lam a majaw, jam jau jam hkau hkrum nga ai ni, hpyen majan a majaw, jam jau jam hkau hkrum nga ai hpunau ni, masa lam amyu myu a majaw, jam jau hkrum nga ai mungkan shinggyim masha ni a matu, Wa Karai Kasang e, anhte hpe matsan dum nna, dai hpunau ni hpe nang Wa mada mara makawp maga ai hte, ning re lu yang jam jau, tsin-yam tsindam kaw nna, dai ni anhte hpe shalawt mi law, ngu nna anhte kyu hpyi ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai ni Madu a man e anhte sit shang let, Madu hpe nawku daw jau nga ai ten ahkying hta, machyi makaw hkrum nga ai hpunau ni a matu anhte ja ja kyu hpyi ga ai. Wa Karai Kasang e, nkau mi hkala nba hkrum nna, si si hkam la nga ai hpunau ni nga ma ai. Nkau mi shara tara du hkra ladaw a majaw, byin ai machyi makaw ana zingri a majaw, si si hkam la nga ai hpunau ni nga ma ai. Nkau mi myit masin hkam n kaja nna, si si hkam la nga ai hpunau ni mung nga nga ma ai. Ning re machyi makaw hkrum ai hpunau ni yawng hkam ja mai sai lu u ga, Karai Kasang e, anhte hpe matsan dum la rit, ngu nna Wa gaw kyu hpyi ga ai. Dai ni ning re ana zingri machyi makaw a matu, Yehowa Karai Kasang san tawn da ai, tsi du ni, tsi hpaji mung kaba ni a matu anhte ja ja kyu hpyi ga ai. Ning re ahkying aten hta dai ni tsi du ni, tsi sara ni, hkam ja dap hte seng ai, lit nga ai ni, ndai magam bungli hta e atsawm sha, makawp maga let woi awn lu na matu, shanhte hta ra nga ai myit nyat atsam n-jen marai, Wa shanhte hpe jaw mi. Dai ni dinghta mungkan ga machyi ana zingri a matu ra nga ai tsi mawan ni hpe lawan lawan shanhte tam sawk sagawn nna, mu tam la lu nna, machyi makaw hkrum ai ni hpe shamai sai lu u ga matu mung anhte kyu hpyi ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte kyu hpyi ai nsen hpe nang Wa na ya nga ndai, Wa anhte kamsham ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai ni Madu a man de sit shang let, anhte akyu ara hpyi nga ga yang, dai ni anhte a mungdan, anhte a mungdaw hpe Karai Kasang makawp maga let shaman ya rit. Dai ni anhte a mungdan, anhte a mungdaw ngwipyaw simsa ai hte, Wa Karai Kasang e, nga mu nga mai galu kaba gan ga ai mungdan, mungdaw tai wa u ga. Dai ni anhte a mungdan mungdaw hta e, n hkru n mai ai lam ni yawng hpe Karai Kasang yen seng kau ya rit. Hpyen majan hpe Karai Kasang yen seng kau ya nna, ngwipyaw simsa ai mungdan, nga mu nga mai, hkru hkru kat kat, lusha galu kaba gan ga ai mungdan, mungdaw tai wa u ga law, ngu nna Wa Karai Kasang kaw akyu hpyi ga ai. Wa e, dai ni anhte ning rai akyu ara hpyi nga ga yang, dai ni mungdan hpe, mungdaw ni hpe, amyu sha ni hpe woi awn na matu, lata san da hkrum nga ai, mungdan a ningbaw ningla ni, hpringmang ni, yawng a ntsa hkam ja chyeju shaman ya rit. Dai ni shanhte ndai mungdan hpe myit hkrum mang rum let, hkrit lahkrit ra ra, mungdan hpe woi awn gaw gap lu ai ningbaw ningla ni tai lu u ga law, ngu nna Wa gaw akyu hpyi ga ai. Wa e, mungdan a magam dap ni hta magam gun nga ai kaji kaba yawng mung, tinang gun hpai ang ai magam dap, magam lit ni ntsa, kangka ai hte e, mungdan hpe daw jau lu ai magam gun ni she rai lu u ga law, ngu nna Wa Karai Kasang e, dai ni matu gaw anhte akyu ara hpyi nga ga yang, hkawn ni na ningbaw ningla tai wa na, dai ni na anhte a kashu kasha ni, hkam ja ngwi pyaw let mai kaja ai lam hta, shanhte galu kaba wa mu ga, dinghta mungkan ga na, agung alau ai lam ni hta n len mat u ga, n pru n mai ai kaw na shanhte lai di lu let, hkawn ni na ningbaw ningla tai wa na, dai ni na anhte a kashu kasha ni, hkam ja ngwi pyaw let, mai kaja ai lam hta shanhte sak hkrung galu kaba wa mu ga, matu mung, anhte akyu ara hpyi nga ga ai re. Wa Karai Kasang e, dai ni matu a man de anhte sin shang wa nga ga yang, anhte akyu hpyi ai nsen hpe nang wa na ya nga ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai law. Wa Karai Kasang e, dai ni matu gaw anhte akyu hpyi yu ga ai. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte ndai mungdan, ndai mungkan hta, nang wa lata la hkrum ai kamsham ai sape hpung masha ni mung, Hkristu hta jahkring gumdin let, rau sha, Madu a mungdan gaw de ai magam bungli hta e, kabu gara ap nawng daw jau lu na matu, wenyi n-gun atsam gaw dai ni anhte hpe shaman ya mi. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte a makau grup yin ni hta e, mam ni mying krawp nga ai hpe, dai ni kamsham ai nawku hpung ni mu mada ga ai rai timung, dai magam bungli hta anhte n sharawng awng ga ai, n mu mada lu na ga ai. Dai lam ni hpe mu mada lu na matu mung, dai ni kamsham ai nawku hpung masha ni, sape ni hpe e myit jahpaw jahprang ya ai hte, dai ni mungdan masha law law hpe shangun dat lu na matu mung, Karai Kasang nawku hpung ni hpe chyoi pra ai wenyi lam madun ya shangun mi ga, anhte akyu hpyi ga ai. Dai ni Madu a kabu gara shiga hpe hkaw tsun nga ai n-gup n-gau ni hpe Karai Kasang shaman ya rit, chyeju jaw ya rit. Dai ni Madu a kabu gara shiga hpe hkaw tsun ai lam hta, na la ai ni mung, ja wa myit masin hta e galai shai lu na matu mung Karai Kasang shaman ya rit law, ngu nna akyu hpyi ga ai. Dai ni Madu a mungdan maden na, nawku hpung law law kaw pru lu u ga, sasana shawng lam hta masha law law hpe shangun dat lu u ga, shawng lam hta e sasana maden je nga ai ni mung, wenyi n-gun atsam hpring let, Madu a mungdan a matu shakut shaja lu u ga, Karai Kasang kaw akyu hpyi ga ai re. Wa e, dai ni ndai mungdan hta, Wa Karai Kasang e, nang wa lata la ai anhte sasana wuhpung wuhpawng ni, sasana ginjaw ni, nawku hpung ni, yawng gaw chyoi pra ai wenyi a lam madun ai hta su hkrang let, Madu a mungdan maden ai magam bungli hta kabu gara sharawng awng ai hte, daw jau ap nawng lu na matu mung Karai Kasang shaman ya rit, chyeju jaw ya rit law, ngu nna Wa Karai Kasang gaw akyu hpyi ga ai re. Wa e, dai ni Madu a man e anhte sit shang let, Madu hpe nawku daw jau nga ai hta, Madu gaw de da ai Emanuela nawku hpung hpe mung shaman ya rit. Ndai nawku hpung rawng hta ngang nga ai hpung gun nungku ni, hpung masha kaji kaba yawng gaw, ngang kang ai makam wenyi n-gun atsam hpring tsup lu u ga, Madu shaman ya rit. Wa e, hpung masha ni, hpung gun nungku ni hta mung lu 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 sha hku ga, nga mu nga mai u ga, shani shagu langai hte langai, tinang hte seng ang ai, maga yu ga lam, rem lu rem sha ai lam, ja gumhpraw sutgan tam ram ai mu magam bungli ni hta mung, Wa e, htam kru shi htam latsa chyeju hkam la nna, lu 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 sha nga mu nga mai ai chyeju ni hpe lu la shangun mi, ngu nna mung, Wa Karai Kasang kaw akyu hpyi ga ai re. Dai ni dai nawku hpung hku na galaw nga ai, hpung a magam bungli, sasana magam yi nga, yawng gaw Madu a matu mauhpa sakse tai lu u ga, mauhpa hpung shingkang hpe shadan shaleng lu u ga. Dai ni nawku hpung hpe woi awn na matu masan tawn da ai magam gun ni, shingdep shingtau ni, hpung kawmati hpung salang ni, yawng mung, hpung a baw rai nga ai Hkristu Yesu hpe achyi yu nna, Hkristu Yesu a woi awn ai hta kabu gara ap nawng daw jau lu na chyeju n-gun atsam, shaman ya rit, chyeju jaw ya rit. Dai ni anhte Madu a man e sit shang let, Madu hpe anhte nawku daw jau nga ga yang, Wa e, anhte a nawku daw jau ai hkungga, anhte akyu hpyi ai nsen ni, Madu a man e n gun n dan n hkum n tsup na re. Rai timung, anhte hpe lam shagu hta shaging shadan jahkum tsup ya ai, dai hkye la hkrang la lu ai wa Madu Yesu Hkristu a mying ga nna, akyu hpyi ga ai hpa Madu Karai Kasang Yehowa anhte Wa e. Amen. JBC ahtingman e lu ngwi hkawhkam ai ahkying hkru wa ai, hpung yin law, wa hpung tau. Chyeju gaw nang a myit sum i? Kawa hkran ya u, nang tsin ai na u su i? Kau ji hpe gaw ya, yin e, hti dai, kru shing bi raw, kau ji hkan sa ya shi, atet shing hpring ya shi wa ai jang, kru shing chyeju gaw shaman wa ai. Kru bya, lawki gara ni a, htau ra atet ya hku ya nhtoi, mi mi nai kaba ai gaw ta gaw, Gaigan Bai Shan Hkring Yesu Hkristu ya, sum mi, lawki u, sum mi gaw, Lewa kadai ma, gara ni a atuk ate, hkan hkai zai pyi, Tawi myawng ai wa, htam yau let, Yuda ni a lung pyaw hta wa de u, lam ya pyi ni, pyi raw, Gaigan Shan, Gaigan Yesu chyeju raw pyi raw, kuraw bya i, chyeju raw a, chyi ma la wa ai. Kuraw bya i, chyeju raw gaw chyi ma wa ai. Yuda ni a doi, htau ra atet, htau ra atet ya shi, up doi kuraw bya pyi raw jang, chyeju raw chyi ma wa ai. Sa wa ni kuraw bya, pyin sin pyi raw jang, chyeju raw chyi ma wa ai. Yin e, kuraw shi, she raw ma wa, ta mi raw ni, kuraw shi, kau ji ya, hte ma, kuraw shi kau ji ya u yi tawt let, chyeju raw chyi maw chyi yi hpyen e, alu raw ngwi ya u, yu sa na le shi wa ai. I alu raw ngwi u, kuraw bya, she raw ma wa, saka le shi wa ai, kuraw bya, lahkam pyi wa ai jang, saka anang wa ai. Salami, pe du ja le, ga mi du jau se na baw ma, sa de lu kau ji na, kuraw bya ja pyi wa. Taba du ta raw, Gaigan Bai Shan Hkring Yesu Hkristu ya i, myit raw na ma raw nai, chyeju raw chyi maw ni, alu raw ni, saka wa ai wa ya. Amen.ဩဝါဒစာ အခန်းကြီး 6 အငယ် 10 မှ 13၊ 18။ ညီအစ်ကိုတို့၊ သခင်ဘုရားအားဖြင့်၎င်း၊ တန်ခိုးအရှိန်အားဖြင့်၎င်း ခိုင်ခံ့ခြင်းရှိကြလော့။ မာရ်နတ်၏ ပရိယာယ်တို့ကို ဆီးတားနိုင်မည်အကြောင်း ဘုရားသခင်ပြင်ဆင်တော်မူသော လက်နက်စုံကို ဝတ်ဆောင်ကြလော့။ အကြောင်းမူကား၊ ဘုရားသခင် ပြင်ဆင်တော်မူသော လက်နက်စုံကို ယူဆောင်ကြလော့။ နောက်တစ်ခါ ငယ် 18။ ကာလအစဉ် စိတ်နှလုံးပါလျက် ဆုတောင်းပတနာပြုခြင်း အမျိုးမျိုးတို့ဖြင့် ဆုတောင်းကြလော့။ ထိုသို့ ဆုတောင်းခြင်းငှာ အားမလျှော့ဘဲလျက် ငါမှစ၍ သန့်ရှင်းသူအပေါင်းတို့အဘို့ ဆုတောင်းလျက် စောင့်ရှောက်ကြလော့။ 91 ကြိမ်မြောက်သော ဆာလံ၊ အခန်းငယ် 1 မှ 2။ အမြင့်ဆုံးသောဘုရား၏ ကွယ်ကာရာ ဌာနတော်၌ နေသောသူသည် အနန္တတန်ခိုးရှင်၏ အရိပ်ကို ခိုရလိမ့်မည်။ ထာဝရဘုရားသည် ငါခိုလှုံရာ၊ ငါ၏ရဲတိုက်၊ ငါကိုးစားသော ဘုရားသခင် ဖြစ်တော်မူပြီဟု ငါပြောဆို၏။ ရှင်မာကုခရစ်ဝင် အခန်းကြီး 4 အငယ် 35 မှ 41။ ထိုနေ့အချိန်၌ ကိုယ်တော်က၊ ကမ်းတစ်ဖက်သို့ ကူးကြကုန်အံ့ဟု မိန့်တော်မူလျှင်၊ တပည့်တော်တို့သည် လူစုဝေးရာမှ ထွက်၍ လှေပေါ်၌ ရှိနှင့်သော ကိုယ်တော်ပါလျက် သွားကြ၏။ အခြားလှေတို့လည်း ပါသေး၏။ ထိုအခါ ပြင်းစွာသော မိုဃ်းသက်မုန်တိုင်းဖြစ်၍ လှိုင်းတံပိုးခတ်သောကြောင့် လှေသည် ရေနှင့်ပြည့်လေ၏။ ကိုယ်တော်သည် ပဲ့၌ ခေါင်းအုံးနေတော်မူ၏။ တပည့်တော်တို့သည် ကိုယ်တော်ကို နှိုးပြီးမှ၊ အရှင်ဘုရား၊ အကျွန်ုပ်တို့သည် ပျက်စီးခြင်းသို့ ရောက်သည်ကို လျစ်လျူသောစိတ် ရှိတော်မူသလောဟု လျှောက်ကြသော်၊ ကိုယ်တော်သည် ထ၍ တိတ်ဆိတ်ငြိမ်ဝပ်စွာနေဟု လေနှင့်ပင်လယ်ကို ဆုံးမတော်မူသဖြင့်၊ လေသည်ငြိမ်၍ အလွန်သာယာလေ၏။ ကိုယ်တော်ကလည်း၊ သင်တို့သည် အဘယ်ကြောင့် ဤမျှလောက် ကြောက်တတ်သနည်း။ အဘယ်ကြောင့် ယုံကြည်ခြင်းစိတ်နှင့် ကင်းသနည်းဟု မေးတော်မူလျှင်၊ သူတို့သည် အလွန်ကြောက်ရွံ့၍ ဤသူကား အဘယ်သို့သောသူနည်း။ လေနှင့်ပင်လယ်သည် သူ၏စကားကို နားထောင်ပါသည်တကားဟု အချင်းချင်းပြောဆိုကြ၏။ ရှေးဦးစွာ ဘုရားသခင်ရဲ့ ဂုဏ်တော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ ခမည်းတော် သားတော် သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော် နာမတော်မြတ်သည် ခေတ်အဆက်ဆက် ဘုန်းကြီးလျက်ရှိကြောင်းကို ဝန်ခံပါတယ်၊ ယုံကြည်ပါတယ်။ အခုဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ သန့်ရှင်းသော ဘုန်းတော်မြတ်နေ့၌ အတူတကွ နာကြားရမယ့် ဒေသနာတော် အခြေပြုကျမ်းကို ကျွန်တော်တို့ မြန်မာလို ဖတ်ပြီးဖြစ်ပါတယ်။ ဒီနေ့ ရွေးချယ်ထားသော ဒေသနာခေါင်းစဉ်အားဖြင့် ယုံကြည်ခြင်းဖြင့် ကွယ်ကာခြင်းဆိုတဲ့ ဒေသနာခေါင်းစဉ်အားဖြင့် နှုတ်ကပတ်တော်၌ ကောင်းချီးပေးပါတယ်။ Dai ni anhte ndai zawn re ai hkying ten hta e, mungga hta e n-gun atsam jawm la nna, lata san da ai hpa ga gaw, kamsham ai hte makawp maga ai lam ngu ai rai nga ai. Dai ni anhte nu wa hpung sha ni, Immanuela buga hpung rawng hta e, anhte nawku jawng kaw n du n dep lu ai. Dai ni gaw anhte mungkan hta e hkyik kajawng hpa, ndai COVID-19 coronavirus a majaw, dai ni anhte tinang a nta kaw e program ni garan da sai re. Anhte mungga laika hpa ni mung anhte jaw da sai re. Dai hta e anhte myit maju jung let e, Karai Kasang kaw e anhte Kawa Kasha chyoi pra ai Wenyi myit ningsang hta e anhte myit mang langai sha hte anhte nawku daw jau si hpang sa nga hkying ten hta e, hkring mi na ten hta e, mungga hpe n-gun atsam jawm la ga, nna saw sharin ai. Dai ni anhte dinghta mungkan a asak hkrung hkawm sa lam hta e, shinggyim masha ni anhte ni gaw, machyi makaw ai tsinyam tsindam law law hpe anhte hkrum sha nga ai hkying ten hta e, dai ni anhte myit yu chye ga ai. Ndai n myit maja ai hpa hkungga hpa leng ni, dai ni anhte man kaw jaw rai nga ai. Anhte hkrit kajawng hpa yu yu rai nga ai. Dai gaw, hpa baw majaw, dai ni anhte hkrum hkra nga a ta, ngu hpe mung, dai ni anhte myit yu chye ga ai. Myit mung myit nga Anhte shana hkan e magret majing ai. Ndai zawn re ai mabyin masa ni hpe anhte yu ai shaloi, machyi makaw ai kaw na, dai zawn re ai mahkrum madup kaw na, anhte hpe e, gara hku na makawp maga na matu, gara hku na sadi maja na matu, nna anhte myit chye ga, anhte sadi chye ga ai. Dai majaw, dai ni anhte mungga hta rai timung, n-gun atsam jawm la na lam ni law law nga re. Dai majaw, machyi makaw ai law law, dai ni anhte makau grup yin hta hkrum hkra nga ai, mungkan hta hkrum hkra nga ai kaw na, dai ni anhte shinggyim masha ni a myit yu na lam, anhte hta nga sai re. Dai majaw, dai ni chyoi pra laban nhtoi hta e, anhte myit yu na mungga hta hkan na, Karai Kasang a mungga hta anhte hpe hpa baw tsun ai ta? Anhte myit yu ga. Dai ni anhte mungkan a hkrit jawng hpa e sadi maja ra ai ya anhte yawng chye ai i, ndai COVID-19 a majaw nawku jawng ni law law jahkring da hkrum ai. Anhte gaw nhkrung nhpawng hpe marum ai hku rai nga ai. Dai majaw ndai ana zingri a lam hpe yu shaloi, dai ni anhte Chyum laika gaw hti yu ai, hti yu ai. Dai ni anhte machyi makaw ai ndai lam ni gaw, anhte hta e hkrum hkra wa ahkying ten hta e mungga hpa baw tsun nga a ta, ngu hpe dai ni anhte myit machyu jung ra ai, dai re. Nkau mi gaw, anhte shada da, anhte de a majaw, ra a majaw kaw na anhte mara shagun ai lam ni, rai timung, ndai zawn hta grau nna, Karai Kasang kaw, dai mungga hta dai ni anhte jawm n-gun atsam la ga. Chyum laika hpe hpaw dat ai hkying ten hta hpa baw mu ga ta ai gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3, 1 kaw na 19 hpe hti yu shaloi, anhte Karai Kasang a hpan da ai shinggyim masha gaw, yubak hpe lata la ai majaw, dinghta mungkan ntsa hta e tsinyam tsindam mahkra, dai ni anhte hkrum hkra hpang wa ai hpe anhte mu ga ai, hkrum hkra hpang wa ai. Dai kaw na anhte Karai Kasang a ndai, anhte hpe sharin ai lam ni, anhte shinggyim hpung hpawng hta du wa nga ai. Ga shadawn tsun ga yang gaw, anhte Noa a hkying ten hta e sha-u ing ai lam ni hpe anhte Chyum laika hta e, Ningpawt Ninghpang laika hta mung hti ai. Sodom hte Gomora mare hten mat ai lam ni mung hti ai. Dai ni gaw, anhte yubak a mara majaw, Karai Kasang kaw na anhte hpe ari jaw ai lam ni. Rai timung, mungkan a labau, Chyum laika a labau ni hpe anhte bai matut nna yu shaloi, anhte shinggyim masha nan lata la ai, anhte shinggyim masha nan galaw la ai ana zingri ni, anhte yubak mara ni gaw anhte nga ai. Dai ni anhte mungkan hta e, du hkra ladaw kaw na, anhte hpe e, byin pru wa ai tsinyam ni, du hkra ladaw kaja ai, rai timung byin pru wa ai lam nga ai. Ndai du hkra ladaw hpe jahten na majaw e, shinggyim masha ni hkrum hkra ana zingri ni mung ni mung anhte hta nga ai. Dai majaw dai ni anhte Karai Kasang a mungga hta e, anhte dawm sum hku na, anhte myit yu nna, n-gun atsam la ga, ngu na mung saw jin ai. Nambat langai wa hpa ta, mi anhte hti dai wa sai. Ehpesu ni kaw shangun dat ai laika daw kaba 6 kaji 10 kaw na 20 kaw e, kasa hpung hpa baw tsun ai ta? Hkristu hta e galoi mung makam masham hta e alet nga let, a maja nga na matu tsun nga n-gun jaw nga re. Ndai mungga hpe, Chyum daw ndai hpe e ngai, ndai gaw, chyoi pra nawku htingnu hta anhte Manglam buga hta e bat hpang ngai a jahpawt shagu, anhte mungkan ningsin sa u ga, ngu nna, ndai Chyum daw hpe hti ai, loi ngai hti ai. Anhte ni ndai, dai ni na hkying ten hta e, ndai hta mahta na mung, nambat langai, daw langai hta e, n-gun atsam jaw lu ai. Dai hta kasa Pawlu hpa baw tsun ai ta, nga yang, Ehpesu ni kaw shangun dat ai laika daw kaba 6 kaji 10 kaw na 20 hta hti yu shaloi, npawt hta e, ya kaw na dai Madu hte shi a n-gun marai atsam hta e, n-gun mabyin rawng nga mu, nga na tsun let e, dai ni anhte shinggyim masha a asak hkrung lam hta e, n hkru n hkra ai hpe e, byin shangun ai lam ni, hkalem hkalau ai lam amyu myu hpe e, dai ni anhte hkrum hkra nga ai lam hpe e, byin shangun ai lam ni gaw, n mu lu ai nat a lup sup ni hku na anhte jahkrit shama ai lam ni sha n-ga, anhte mungkan a hkang aya lu ai ni, sinpak nga na hpung lagu rawng ai, dai hta e hkawm nga ai ni a shabyin dat ai lam a majaw mung, dai ni anhte sadi maja ra nga ga ai. Dai hpe e kyu hpyi nna n-gun atsam la ra nga ga ai. Dai makam masham hta e anhte myit ningja atsam hte e hpring nna, anhte sadi maja let kyu hpyi ra nga ga ai, ngu hpe mung, kasa Pawlu gaw Ehpesu ni kaw shangun dat ai laika daw kaba 6 kaji 10 kaw na 20 hta e mu da ai. Dai hta shi hpa baw hpe ga shadawn jaw da ta nga yang gaw, ndai hpyen la hku na, hpyen hkying, makam hpyen hkying hku na shi ga shadawn jaw ai. Anhte Roma prat ahkying ten hta gaw, masa Pawlu gaw Roma hpyen la hpe ga shadawn jaw ai. Roma hpyen la ni gaw, shanhte hkrum hkra wa ai hpyen ni hpe i, galoi ten hkrum na re. Hkrum hkra wa hkrum na galoi mung shanhte a hkum hta i, hpyen hkying nlang ngu ai ready shanhte hkum hkrum hta zawn. Dai ni anhte kamsham ai Hkristan ni mung, Ehpesu hpung sha ni, nanhte ni mung hkrum hkra wa ai hpyen hkying nlang, hpyen nlang mahkra hte hpe dai makam masham ngu ai hpyen hkying hte, mu lu ai, n mu lu ai, hkying hkying sha shabyin dat ai, n-gun atsam lu ai, sinlak ai nat, dagu rawng ai ni a atsam hte shabyin dat ai lam mahkra hpe i, maja nga let, anhte kyu hpyi ai hte i, anhte n nga kau ga, Karai Kasang gaw n-gun atsam la ga, nga na, anhte hpe i n-gun atsam jaw nga ai. Dai majaw, Ehpesu daw kaba 6 kaji 18 hta hpa baw tsun ai ta, masa Pawlu gaw, aten ahkying ladaw shagu hta e, dai Wenyi hta n-gun la nna, ja ja akyu hpyi na lam tsun ai. Aten ahkying shagu hta, dai Wenyi hta ja ja akyu hpyi ga, nga tsun nga ai. Dai ni anhte mungkan hpe jahkrit shama nga ai, Myen mung hpe jahkrit shama nga ai, Myen mung kaw mung du nga sai COVID-19 ndai gaw, dai ni anhte sadi maja let ni, Karai Kasang hta anhte makam masham a wenyi a n-gun atsam hte, dai ni anhte kyu hpyi ai hte e Karai Kasang kaw sit shang nga na re. Dai ni anhte hkamja dap kaw na shapraw da ai, hkan nang hkan sa lam ni hpe anhte hkan sa ga, ni. Ya hkamja dap kaw na anhte hpe n-gun atsam jaw ai ga, ya langai gaw hpa da ai, anhte mung yawng chye nga ai. Sumwawt bum nna coronavirus COVID-19 hte tinang shawng tinang makawp maga ga, tinang shawng tinang makawp maga ga. Makam masham mung dai rai nga ai. Tinang shawng tinang dai makam masham hta anhte gaw ga ai. Ya anhte myit nta gaw e, tinang kaning nta e, myit mang shawa nna akyu hpyi nga ai. Ndai hkying hta tinang a makam tinang gaw ga ai. N mu lu ai, dai na tsat na, bung lam myu myu a lapran hta e, Roma hpyen la hpe e, kasa Pawlu gaw ga shadawn jaw ai zawn, dai ni anhte Hkristan makam hta e, galoi mung hpyen hkying, makam hpyen hkying hkum ai hte, dai ni anhte kyu hpyi ai hte, dai makam masham hta anhte hkawm sa ga, nna taw langai hta n-gun atsam jaw lu ai. Taw lahkawng daw hpa da nga yang gaw, dai ni anhte shinggyim masha ngu gaw, Karai Kasang anhte hpe jaw da ai chyeju langai mi nga ai. Kadai timung, hkying kajawng hpa hkrum wa hkying ten hta e, kamhpa na shara, kamhpa na masha hpe anhte tam chye ga. Ndai myit machye machyang myit naw gaw, Karai Kasang gaw shangai kaw na jaw bang ya ai. Anhte du sa ni hpe yu ga, nga yang gaw, woi hpe yu ga. Woi gaw, hpa hkrum wa bang shi gaw, hpun n dung de mu wa, n tsaw de mu wa. Dai shaloi, ndai woi kanu hpe woi kasha mung chyip rai na shi gaw, woi kanu gara mahkra de lung timung shi n lat ai sha shi, dai kaw na hkan na. Dai ni anhte du sa du myang hpe yu shaloi, hkrit kajawng hpa hkrum wa yang, gara hku makawp maga ra ai, ngu hpe shi hpe hpan tawn hpan da ai, Karai gaw shi hpe lam jaw da dingdung re. Dai ni anhte mung, nta kaw nga ai ngu mu, anhte makam masham hta e kalang hpe gaw gap la na, anhte makam masham hta e anhte hpyen hkying nlang hte hpe e anhte jahkrum nna, anhte htinglu htinglai nga ai lam rai nga ai. Dai majaw, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 91 kaji 1 hte 2 na hpa baw tsun ai ta? Ngai gaw Yehowa hpe nye a shingbi shara hte yubak hpang, ngai hpa nga ai Karai Kasang nang rai nga ndai, nga nna tsun nga na nngai, ngu nna Shakawn Kungdawn sara gaw dai ni anhte hpe e tsun nga ai, dai ni anhte hpe e n-gun atsam jaw nga ai. Dai majaw dai ni anhte yu shaloi, shim lum ai ngu gaw gara kaw ta? Dai ni anhte COVID-19 a majaw shara shagu seng bang ma sai. Langai hte langai social distance pyi masum gang na shara ra ma ai. Shim lum ai ngu gaw, dai ni anhte kadai mung hkrak n lu jaw ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga, Shakawn Kungdawn 91, 1 hte 2 hti yu shaloi, Myen mung anhte kaji malai mung hti sai. Shim lum ai ngu gaw, Karai Kasang, anhte kamsham ai Karai Kasang, anhte hte rau rai nga ai, ngu nna, anhte hkam la ai shaloi, anhte kamsham ai shaloi, anhte myit lamang hta e bang da ai shaloi, dai shaloi, shim lum ai ngu ai Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi a hpung shingkang anhte kaw du lu ai, anhte kaw du lu ai. Dai hpe anhte kam ga, kam ga, nkau mi gaw grai hkrit ra ai, n hkrit ra ai, hkrit ra ga ai. Karai Kasang a shim lum ai ngu gaw, Karai Kasang nang hpe gara kaw, gara hku hkawm sa na ngu hpe, dai ni anhte hpe lam madun ai. Ga shadawn anhte ma ni ngu gaw, ba n chye n chye, kagat hkawm ai, hkrit hpa ngu shi hta n chye, kanu kawa ni gaw shi hpe tsang ya ai. Dai majaw, Karai Kasang hte dai ni anhte rau hkawm ai ngu gaw, tsaw htum ai wa a shim ai shara dai ni anhte rau hkawm nga ai, myit dai gaw anhte hpe shinglum lam jaw ai lam re, nna nambat lahkawng hta n-gun atsam jaw mayu ai. Nambat masum hta e hpa baw da nga yang gaw, Marku laika daw ba 4, kaji 35 kaw na 41 anhte mayat anhte hti sai. Yesu hte shi a sape ni, anhte Galile nawng ntsa ni, wora hkan de dap wa shaloi ga, mahkrum tup re, mahkrum tup re. Dai shaloi nbung laru kaba ru wa ai. Yesu hte shi a sape ni jaw let dai li hta e hkaleng ni shang na kaput bang wa, manu mana mu hten wa ai. Dai shaloi, shi a sape ni Yesu hpe sa tsun ai ga ngu ai, hpa baw da, sape ni gaw da, anhte mat mat na hpe nang hpa n nawn nga a ni? Anhte mat mat na hpe hpa n nawn nga a ni? Dai ni anhte ndai hpe mung tsun ga ai, Karai Kasang e, anhte hkrit ra, anhte mat mat na hpe nang hpa n nawn nga a ni? Shinggyim masha re gaw, sape ni, anhte Galile nawng a, shi a shingran maga hpe yu shaloi, ndai Galile nawng gaw, kalang lang myit mada sha nbung ladu hkrum wa ai, shi a shingran maga, dai nawng makau grup yin hta nga ai, laklai lam byin ai. Ya ndai Galile nawng hpe yu shaloi, shi gaw ndai galu gaw deng 13 ram galu ai. 20 ram galu ai. Shi gaw dam ai maga gaw, anhte mai 8 ram dam ai. Panglai man a, dai ni anhte mungkan panglai man a pe anhte 680 ram shaw nyem shang ai. Hkarawk ai shara rai. Makau grup yin hta gaw bum marawn ni, anhte pe 1000 ram tsup ai bum marawn ni shingrup da. Ndai zawn ni nawng a shingran maga ndai hta e rai kahtet wa yang, ndai kahtet ai salu ni, nbung ni gaw ntsa de lung wa ai ten hta e, pe 1000 ram tsup ai ndai bum marawn hta na katsi ai nbung ni ndai nawng hkarawk kata de, pe 680 ram panglai man nyem ai hta shang wa shaloi, dai gaw hten daram nbung laru kaba hkrum ai. Katsi de kahtet wa hkrum ai. Dai aten hta e Yesu hte shi a sape ni lai, dai Galile nawng wora hkan e lai. Dai majaw sape ni tsun ai, anhte mat mat na nang hpa n nawn nga ni? Hkrit ai, hpa n nawn nga ni? Rai timung, ndai mabyin hta e, Yesu Hkristu gaw shi a sape ni hpe sharin ai gaw, Yesu hte rau hkawm nga ai ndai li kata hta e rawng ai ni mahkra gaw, Yesu hte rau rai nga ai majaw, dai nbung laru hte e, mabyin masa mahkra hpe shi a marang e dazim kau lu ai ngu hpe e, shi a sape ni hpe sharin ya sai. Dai ni anhte Hkristu Yesu hte rau rai nga ai ngu hpe dai ni anhte kam ai. Dai ni anhte langai hkrai gaw, Yesu hte rau dai li hta e anhte jawn nga ai, tinang kaning hkrum ta hta, tinang a shara hta, tinang hkumhkrang hta Yesu hte rau rai nga ai ngu hpe nang myit dum ai kam ai re yang, shinglum ai lam nang hte rau re. Anhte kabu ga, mungkan a ali kaw na ahkyak gaw ya sha ni galoi mung nga ai. Rai timung, dai ni anhte makam masham hta e, makam hkying hkying hpe anhte hkrum nna, Yesu gaw ngai hte rau rai nga ai, Karai Kasang gaw anhte hpe shinglum ai shara hta e anhte hpe hkawm sa shangun nga ai, ngu ai, dai makam hta dai ni anhte n-gun atsam jaw nga ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw hpungdim hku na gaw anhte nga na buga hpung hta e, ga hpung rawng hte nga ai Hkristu hta e, myit ningsang hta e, ya dai ni nta kaw na mung daw hpung daw jau nga ai, anhte kawa hkum sha ji wa ni e, anhte kanu kawa gaw, hpa n chye kashu kasha ni hpe e, makawp maga re, gyit nga ai, dai majaw, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, dai ni anhte hpe hten mat na, mat mat na hpe e tsang ya ai Karai Kasang re. Dai hta grau na anhte hpe lam woi ya nga ai. Dai majaw, dai ni anhte shawng lam sak hkrung hkam sa lam hta e, Hkristu Yesu hta e galoi mung anhte myit mang let, dai makam masham hta e, dai ni anhte Karai Kasang gaw anhte hte rau rai nga ai, ngu ai makam hpe e hkam la nna, dai ni anhte ndai Chyoi pra ai Hten Htingnu kaw na len shalai ai, kamsham ai hte makawp maga ai lam ngu ai mungga gaw hkam la na ni, myi paw lawang hta e len tu nga ai. Karai Kasang a chyoi pra ai wenyi gaw makawp maga ya nga u ga, nna mungga hpe hpungdim dat ai hku re law, yawng a ntsa Karai Kasang gaw shaman ya u ga. Amen. ဂုဏ်တော်ကို ကျေးဇူးရအတွက် ချီးမွမ်းနေ 274 jau nye chyum, Kachin lu, Ninghkrung Gring. Shinggyim myit yan hte n hkawn hkrang lu ai, Yehowa Karai Kasang a matsan dum ai, tsawra ai myit masin, Karai Kasang hpe tsawra chye chyang ai gaw, Madu hpe nawku daw jau kamsham nga ai kashu kasha ni ntsa, rau anga nga u ga, mahkra hpe dang di lu ai, masum rai tim langai sha rai nga ai, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi kaw na, ngwipyaw kabu gara hkum tsup ai chyeju gaw, dai Madu a mying ningsang hta, tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang hpe nawku daw jau mahkawn shakawn sit shang nga ai, nshu nsha kaji kaba yawng hta ntsa, dai chyeju gaw ya kaw nna htani htana prat dingsa rau anga nga lu ga.